kembali lagi dengan saya Ayu. Saat ini saya sedang berada di Sage Mateng bersama Gendang Beleq Taruna Jaya atau Tarja. Ya, hari ini hari apa ya? Hari Minggu. Hari Senin sekarang. Oh, Senin, Senin, ya, Senin. Ya, maklum, udah berhenti sekolah, jadinya lupa hari. Ya, jadi hari Senin kita ngejobnya di Sage Mateng ya. Oh, dia mau nabuh katanya nih. Mau nabuh ini ya? Taufik Rahman. Det. Det. Dua kali dia nabuh nih ya. Dua kali dia nabuh nih. Dua-dua doang. Kita ada yang kedua dah lagi. Halo Jagger cantik Malaysia deh. Iya, halo juga dari Lombok. Ambil sih the live tadi. Jaba. Dulu tak ngomen mas gati. Jahil lah anu itu. Weh, ndeq kita kanggo jahil-jahil. Kanggo itu. Lemaq bos pisan YouTube. Hah? Lemaq araq YouTube jago. Wah araq, wah 10 tahun. Kita mau minggat dulu. Aduh. Yo, kasih tahu penonton dulu mau nabung. Nanti lagi kita lanjut, kita ini mau nonton lagi ke bola apa nih? Satu kali ya. Semangat, 1 menit. Julu, julu si awon-awon. Dia tahu dia live. Yen tak mabuk aku. Penuh. Bareng ketemu iya nih, satu balik, satu balik. Jap, gua kejap. Kamu bae. Ngajak kededep gua. Kededep.